Ou te faatalofa atu ma lou faaaloalo i le faafofogaaga a le atunuu i lenei taeao. O le aso lenei e tolaulau ai e ua faamanuiaina foi tatou taumafaiga i aoga a le Victoria University. Ia o le taeao nei ma faatasi ma le susuga ia Faaaliga Leota o le Pacific Future Student Advisor. Ia po o le faufautua foi ia mo tupulaga aoga i le lumanai i luga i le Victoria, Victoria University. E ma te talatalanoa ia ma faalau atu ia i latou faamanuiaina. Talofa lau susuga Faaaliga i lenei taeao. Faatalofa atu i lau Afioga Afamasaga, ia faatalofa atu foi i le paia o le tatou atunuu, ia o lo o faafofoga po o maimoa mai foi i le tatou polokalame. O le aso fiafia, aso fiafia lenei aso Afamasaga o se aso e tele ina fai ai ia lunch ia ma dinner ia ma nisi foi o faatasiga a le aiga ma Ekalesia ae faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao matagofie. Ia, ou te iloa mo outou o le taualumaga ia o tou galuega i tausaga. Ia, a mo tama ma teine, ia o le taulaga lenei o le 4 pe 3, 4, 5 tausaga o le isi e i tulaga tau aoaoga. O le taimi nei o le amata lena, o lea e fiafia i le taimi nei, ia ua amata foi ona vaavaai po o le a se mea e taumafai ai mo le lumanai, ia aua foi nai aiga ma Ekalesia. Atonu lava. Ua lelei a ta te le o le talisi manaia foi aemaise au aotelega o tulaga o i ai galuega a outou i le University i lenei tausaga. Faafetai lava Afamasaga. Ia o lenei tausaga i le itu lava ia Pasefika i totonu o le University Victoria, ia o faamanuiaga mea uma, o faamanuiaga mea uma i lenei tausaga o lea ua tatou taunuu mai foi i le se tasi foi o vaega e pito i sili ona taua, ia mo nai alo ma nai fanau ma nai o tatou tagata, ia aua foi le faaiu o le latou taumafai i le University. Ia ae talitonu pei ona pei ona e saunoa foi i le tele o tausaga, ia po o le 3, 4 agai i le 5, sa feagai ai foi nai o tatou tagata ma o meaaoga, ia o le o le o le alausu i vasega, ia po o le po o le tuai foi na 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 i ai i totonu o le University e taumafai e faauma ia ia latou foi ia mataupu ia po o ni assignment foi e tatau ona fai. Ia e ui lava i nā tiga, e ui foi i nā ia tofotofoga, ia ae o le o le aso lenei e ala foi i le lisi, ia aemaise foi e o le a faaoo, ia o le o se agaga fiafia na mo nai tagata. O se agaga fiafia foi na mo i matou o lo o galulue i totonu o le Iunivesite, ona o le tele o nai nai o tatou tagata, ia sa sa matou i ai i le taimi sa amata ai, ia a lea ua oo mai foi i le taimi e faaiu ai. Ia ae e le iloa po o a laasaga o luma o le lumanai, e i ai nisi te i ua oo atu i le postgrad, ia ae o le o le vaaiga lava ia i matou le au galulue, ia e ua manuia, manuia mea uma lava i le alofa o le Atua, ia aemaise foi le taumafaiga a nai o tatou tagata. Ia po o le a le itu e faigaluega ai, po o le a foi le itu e aoga ai, e ala foi i le tele o mataupu ia ma ma vasega o lo o i ai i totonu o le Iunivesite, ia ae o lo o galulue pea ma le faamaoni, ia o lo o faamalolosi foi, ia ona o le vaai agai i le lumanai, ia manuia ai mea uma e ala foi i le latou tautua. Mo i latou ia lea ua oo nei i le laasaga foi lele ia tausaga 3 po o le a faapea o tausaga lea e lau mai lou igoa. Sao lelei. Ia oo atu i tausaga, tausaga fou, ia, ia manatua foi e lua ia tatou faaiuga tausaga o Me ma, ma Tesema. Ia, o talitonu o nisi la e la faaiu ia Tesema, ia ae faatoa faaiu ia Me. Ia la. Ia, o nisi foi lea e faaiu i le taimi nei, ia o isi sa, sa maea o latou taumafaiga ia Me. Ia, a o lea faatoa faauu i le taimi nei. Ia, malo lava. Manaia. Faafetai. Atonu o lea o le a ta agai loa i le talisi lea mo i latou e a foi faamanuiaina. O lea o le a muamua ona ma tolaulauina atu i latou o lea ua maua le latou tusipasi, atonu tau ia faafaigofie tusipasi muamua. Aua o isi e uma toe o toe fai isi faailoga a tikeri. Ia, ae pei o le tulaga lea, a foi e tele lava, tai 3 tausaga ma maua le tusipasi lea. Pe a sologa lelei lava le aoga a le tama ma le teine, ia ona sosoo ai loa lea ma latou lea ua toe faia le isi faailoga po o le Masters, ia ae taualuga e latou lea ua i ai le PhD. A. Ia, ae a muamua faamalulu atu lava, a te i ua sese le faaleoga o le igoa po o le suafa o se tasi, ia faamalulu atu. e mafai lava ona toe vili mai i le matou 385 2041, ia ona toe faasao atu lea i se taimi. A o lea o le a, e lau e au ia igoa, ia a o faaaliga o lea o le a tau atu le faailoga, ia ua faamanuiaina ai foi le tama ma le teine i lana taumafaiga i le Iunivesite. O le igoa muamua e faasolo i le A e tau i le A to Z, o Agnes Hisatake, o le sao lena faamolemole? Ia, sao lelei Afamasaga. O le Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Alesi Fauolo po Fauolo? Bachelor of Arts in Cultural Anthropology. Annalisa Ewins. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Geography. Ashley Derbyshire. Bachelor of Biomedical Science in Human Genetics. Daniel Fale-Tutulu. Bachelor of Design Innovation in Animation and Visual Effects. Manaia, e aoga i le matou ofisa le tagata lena. E au tusi atu. Demetrius Botusa. Bachelor of Laws and a Bachelor of Arts in Spanish. O le igoa lena na taoto Potusa po o Potusa, faamalulu atu a sese faailoa mai ona faasao atu laia. Po se itu faa-Spanish. I na Fegau Fegauia'i Mulinuu. Bachelor of Commerce in Accounting and Commercial Law. Fetuao Mulinuu. Bachelor of Commerce in Economics and International Business. Pei lava e tutusa ia tagata le igoa lea, a se masaga. O le masaga le au toalua ia o o nai alo ia mai o i Samoa sa sa unu mai foi i le scholarship lea o le Manaaki ia ia nai o nai alo ia, ia o lea ua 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 faaiu foi le la la taumafaiga i nei i le tatou Universite. Manaia, manaia tele. O Jury Teni Teni Smeaton. Bachelor of, Bachelor of Laws. Jordan Winnie Paulo. Graduate Diploma in Teaching Primary. Justin Parker. Bachelor of Commerce in Information Systems and Marketing. Pea o le alo e le Verona. Ia, o le alo le. Yes, le Lauren Simpson. Bachelor of Arts in International Relations. Lulani Simpson. Bachelor of Laws and a Bachelor of Arts in Pacific Studies. Ia aiga e foi le toalua. O le auso foi le au toalua lea. Ia, e matua ia Lulani ia ae soo mai lea ma Lauren. Manaia, manaia la faailoga. Manea Tomane. Bachelor of Science in Biology. Marlene Aliitasi Sua. Bachelor of Science in Computer Science and Mataupu Tau Samoa. Matisse Tia Tia. Bachelor of Commerce in International Business and Management. Mercy Mikaele Fonuti. Bachelor of Arts in History and International Relations. Oriana Vitolio. Bachelor of Design in Interaction Design. Samuel Tautiaga Mamea. Bachelor of Arts in Education, Pacific Studies and Mataupu Tau Samoa. Manaia te pei o le alo i le faafeagaiga i Newtown, a, e EFKS. O le tele ia vaega e lelei ai foi ia si alo lea o Sam. Malo lava. Taeao lelei Philo. Bachelor of Arts in Pacific Studies, Mataupu Tau Samoa and Cultural Anthropology. Pei o taeao hele sa fai foi polokalame a le youth i le tatou leitio. Malo a taeao. Galue ai foi o le Universite ia taeao ia ua faaiu foi taumafaiga taeao. Malo lava taeao. Tasha Taii. Bachelor of Commerce in Marketing and Management. Tiana Soialo. Bachelor of Commerce in Commercial Law and Human Resource Management and Employment Relations. Tomasi Connor. Bachelor of Science in Development Studies and Geography. Sakaria Hunt. Bachelor of Commerce in Information Systems. Zechariah, Zechariah le, le sao le igoa lea Hunt. Malo, manaia, ia tāpatipati mo le vaega muamua lea. Outou ia faafofoga mai igoa lea na lau atu nei, ia faamalo. E le faigofie mo mea o le taumafai e le 3 tausaga po o le 4 tausaga a le isi lea na maua ai lana faailoga. Ia, ae lea la la lau atu i isi, atonu la tou mafaufau foi, atonu ou te fia alu foi e fai le mea lea na fai e tagata ia la lau atu latou igoa. Uma le faailoga muamua, ia e oo i le isi faailoga o le masters a. Pe manaia tele pe a alu e apply le galuega vaai mai alu atu le masters i lau faailoga. O le manaia lena e alu atu lava i luga ia ua ua i ai foi se fasipepa e. Ua lelei. O lea la la ma faasolo atu le auvaega lea na maua le latou masters ua uma i latou ia e fai tikilii ia a o isi ia le na toe o toe aoga. Faamalo foi ia i latou nei. O le igoa muamua o le Agnes Anae. Master of Indigenous Studies. Manaia. Alesi, oh, le, sorry, Alelu, Aleluia. Oh, sorry, was se au le. Alofa Aberdeen Tapua'i po Tapua'i. Master of Development Studies. Karen Smeaton. Master of Information Studies. Dion Fonoti. Oh, Elliot, sorry, o le se le igoa lea. Elliot Clark. Master of International Relations. Faalili Pahetogia. Master of Software Development. E i ai le itu Tuvalu o le oh. O Faalili. Manaia tele, Master of Software Development. Yeah, yeah. E aoga foi le leitio. Yeah. Josiah Matangi. Master of Fine Arts, Creative Practice, and a Bachelor of Arts in History and Theatre. June Potifara. Master of Music Therapy. Longomai Lualua. Master of Health Research. Mapu Faleolupo Ailoilo. Master of Business Professional. Petelo Kelemete. Postgraduate Certificate in Intercultural Communication and Applied Translation. Tania Brown. Postgraduate Certificate in Nursing Science. Taylor Pule. Master of User Experience Design. Malo lava. Malo lava ia outou le taumafai. O aso la e uma loa le faailoga muamua ia gata ai loa i ina. Ia lea toe taumafai lea ua maua isi faailoga. Faamalulu e lua au mesese lea na fai, ua ou fia alu faalau atu i lo latou ia ua maua latou PhD a o le mea lea e tau muamua atu le Masters. O le fiafia, o le fiafia. O lea la latou agai atu i latou lea na ou sese atu ai, o latou ia lea ua maua le tumutumuga o le faailoga mm. ua maua latou PhD i le taumafaiga i le Ngā Victoria University. E muamua, Aleluia Taise Willie. Doctor of Philosophy in Marine Biology. Manaia, manaia. Tagata ia e lelei i le itu sami. Ia, Ia, o vaega ia e vaavaaia ia tulou a meaola ia ma nisi foi. Ioe. Te ono vai po o tele pea tatou figota foi ia lea i ai ia paua, ia o Samoa, o gau ma mea faapena. O le lona lua o Dion Fonoti. Doctor of Philosophy in Cultural Anthropology. Rachel Yates Pahulu. Doctor of Philosophy in Pacific Studies. Malo lava. Malo lava. Ia, patipati uma ai le tatou atunuu mo i latou lea ua faamanuiaina i latou. Faafetai foi i tapuaiga a le atunuu, aua e toatele lava o Ekalesia ma aiga, ia o la e tapuai uma alo ma fanau, pei lava ona tau fai le tatou leitio ma le Victoria University i tausaga taitasi. Le uunaia lea o alo ma fanau ina ia oo i le tumutumuga o latou tulaga o aoaoga. Ia o lea la o le mitimitaga foi lena ia matou pe a o le taimi lenei, ia ae tolaulau atu loa la i outou ia ua faamanuiaina, ia faamanuia tele lava, malo lava le le a foi le galulue e le faigofie le punouai e fai suesuega ma taumafai i aoga, ia aemaise foi ua ese taimi o tatou i nei atunuu i tulaga o vevesi i lea taimi, taofi i aoga ona o le tulaga o faamai. Ia ae taumafai ai, ia lea ua faaiu ma le manuia. Faaaliga malo foi ia outou, aua ou te iloa o outou lea e fai ma agai atu ai nisi o latou pe a moomia se fesoasoani i nisi o taimi. Faafetai lava Afamasaga. Ia, e sao lelei saunoaga o le pei ona fai atu foi i le taimi ua sola, ia e o le amataga foi sa sa vaavaai ai foi nai nai alo ma fanau ma nai o tatou tagata o ulu atu i le Iunivesite. Ia a o lea ua oo atu foi i le taimi, lea ua oo mai le taimi ia ua faaiu ai foi le latou taumafaiga, ia o nisi ua ua oo le tumutumuga o le o, o, o itu faaaoaoga i totonu o Niu Sila. Ia, a o nisi lea ua amatamata atu lava i le bachelors, ia, e le iloa le fuafuaga i le lumanai, ia, pe oo atu foi latou i mea tau doctor po o master. Ia, ae pei o le agaga fiafia lena o le, o le, o i matou sa galulue, ia, ua fai foi sina tele o tausaga o galue i le Universite, sa i ai le amataga. Ia, lea ua oo mai foi i le taimi e faaiu ai le latou taumafaiga. Ia, o lo o matou galulue ai pea. Ia, pei o se agaga fiafia lena o le taumafaiga lena nai o tatou tagata. Ia ma outou lea na tulalao atu igoa, ia na pei ona saunoa foi Faaaliga, ia amata loa ona vaavaai le galuega a le tagata latou e tautua ai oe lava, muamua, tautua le aiga, ia aemaise Ekalesia ma le tatou nuu, e taulelei ai lava tatou Samoa pe a vaai mai o lea e faatupulaia lava le numera o outou aoaoina. E faigofie foi ona atagia i totonu o galuega i le taimi nei, e i ai nisi o alo ma fanau Samoa o lo o pule i galuega, tulaga maualuluga o aoaoga foi na i ai. Ia lea ua taulelei ai foi tatou i nei ma faamanuiaina ai le tama ma le teine, ia tou mama na. E manuia tele lava i galuega o le a tou agai atu i ai, ia ma le lumanai. Aua ne galo ia outou siufofoga o le laumua. A tou o foi, ia vili mai omai talatalanoa i ai, e tau foi po o le a le ituaiga galuega o e galue ai, ia ma faailoa atu foi le iloa na ua oo le isi laasaga a pe a uma mai le Universite Faaaliga. I, sao lelei, o le o le naunautaiga lena ia ia taumafai e maua se manuia, ia aua foi i latou o e ua faauu, ia aemaise foi nai o tatou aiga ma ekalesia ma nuu o lo o tapuaia ia ia faiva foi sa alo atu ai i le tele o tausaga. Ia, ae sao ai foi le saunoaga Afamasaga, e tatau lava ona toe toe omai i le, le, le tatou polokalame ia e faasoa atu ai foi. A oo foi i le taimi e maua ai nai o latou galuega lelei, ia e mafai ona fesoasoani ai i si o tatou foi leitio, ia aemaise foi nai o tatou tagata aua le tatou tautua i lea aso ma lea aso. Malo lava ia mo tou lava galuega, ia momoli atu faafetai tele lava. Faafetai lava. E masina ia tou te mai foi ma talatalanoa ia ma faalogologo puialii le mamalu o le atunuu i tou foi ia fuafuaga mo le tausaga. Ia a lea foi ua tatou oo mai i le taimi mulimuli lenei o le tausaga, ma faamanuia atu foi le Kerisimasi ma le tausaga fou ia outou faaaliga. Faafetai lava. A foi fuafuaga malologa, ia manuia tatou toe talanoa foi i le masina fou. Faafetai lava Afamasaga. Ia, ae talitonu o le taimi mulimuli lenei tatou te talatalanoa ai foi, ia, aua foi le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, e momoli atu ai se agaga faafetai Afamasaga ia lau Afioga aemaise foi ia nai nai aufaigaluega foi o le tatou leitio i nei, ia, aua foi le tatou polokalame, ia, aua le nofo silafia o si o tatou atunuu ma mea o tutupu o totonu o le Universite. Talitonu e, e, o se vaega taua lea mo matou o lo o faigaluega i le Universite, ia, o le taumafai ina ia silafia, ia, ia malamalama nai o tatou tagata, ia, aua foi ia le taumafaiga i totonu o Universite e le gata i le, le amataga, ia, ae faasologa foi o le polokalame i totonu o le Universite, ia seia oo mai lava pei o taimi nei, i le taimi e faauu ai. E momoli atu ai le agaga faafetai Afamasaga, avea ia lou faatauvaa fai ma sui o le Afioga ia Lumanuvao, ia Damon Laban, ia aemaise foi le aufaigaluega Pasefika i totonu o le Universite. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga, ia aemaise foi le tatou polokalame. Momoli atu foi ia le agaga faafetai i le paia o le tatou atunuu o lo o faafofoga, ia ma maimoa mai ia le tatou polokalame. Talitonu ia o outou tatalo, ia o lo o manuia ai matou, o lo o maua ai foi e matou le malosi, tulou, ia e fai ai lea galuega ma lea galuega i lea aso ma lea aso. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia e momoli atu foi ia le agaga faafetai ia ma ou alofaaga nai ou matua, nai ou matua o talitonu o lo o, o le talitonuga lava ia o, o, o le Atua na aumaia le poto ma le atamai. Ia e ala foi i nai o tatou matua aemaise foi nai o tatou ekalesia, ia si ou tama ia Puia Leota aemaise foi si ou tinā ia Tuugatiti Leota, le paia o si o matou ekalesia, le tatou ekalesia i Kilbirnie AOG. O le fia faailoa atu o le tamaitai lea ia Rachel Yates Pahulu, ia o se tasi foi o alo, ia po o se tasi foi o tamaitai si o matou ekalesia. Malo, malo. Ia o le taimi, o le tagata muamua lea ua ausia foi ia ia lea itu o le PhD ia i totonu foi o si o matou ekalesia. Malo lava Rachel, ia o se tasi foi o tei tulou, ia ua maualuga ai foi ia le le si o matou foi Ekalesia i lenei vaitau, ia ona o le taumafaiga a le tamaitai lea o Rachel, ia malo lava, ia aemaise foi nai o matou tinā matutua, ia ia Litia, ia Seipua ma Faamanu, malo lava le le faamalosi, malo le tatalo mo i matou, ia aemaise foi le paia o le tatou atunuu, ona faapea ai lea, ia manuia le Kerisimasi, ia aemaise foi le tausaga fou. O le a foi so matou taumafaiga i lenei tausaga, ia ua le tautamalii i la outou faafofoga ma la outou silasila, ia ia alofa, ia ma faamagalo mai ia te i matou, ia ae tatou vaavaai mo le tausaga o i luma, 2025, afai o i ai se mea e mafai ona matou faaleleia atili, ia aua foi le matou tautua i totonu o le Iunivesite, ia faailoa mai, tatou talatalanoa, ia aua se tatou manuia mo Samoa atoa, ia ina ia maualuga ai se viiga o le Atua, ia ae maua ai so tatou mea aoga ma se fiafia o lenei olaga le tumau. Ia pei o se tala atu lena lau Afioga Afamasaga i lenei itula o le aso. Ia manuia fuafuaga. Faafetai. Malo faaaliga, faafetai tele lava. Ia, ia manuia foi fuafuaga o totoe o lenei aso. Faafetai lava. Ia, o le tatou polokalame lena le faafofogaaga a le atunuu, ia, alo ane loa e sami sia taumafaiga a alo ma fanau i lenei vaiaso. O le barbecue lava. Na, ia, ua lelei, ae toe maua se isi taimi toe talanoa i le lumanai, ae mata faatofa, faasoifua.